Mandanga kato malam palimo basi bertambah berang palimo taduang kini coy kodeng palimo basi atau kalian nambah tigo. Balik ke pelang tadi jadi yu cuba pulo meladeang co datang bakit nang kodo tu dipandang jauh tunyo nang ketik sawah katunyo bakato jo awa kok dipandang batang tubuhnya lebih gadang dari rajoki itu. Mandanga kato ceru itu lebih takut melaka ampeknya langsung menuju kapak bajau di langsung menuju kapak bajau gadang dak tangguang malah berang hatinya nyetari ka ustano rajo narajo dalam kapak bajau di sinen mama kandung sultan tetawan di dalam kamar takabe di kamar masin kaki kate kepala turun muncungnya tampe air luda, puseknya tampe abu rokok, lututnya tampe panarahan. Salamu sabale tahun, kota aja bapantang mati, makan sabua dengan Bang Abi. Cuy itu bana malanya kini dak guna dirantang lamu dan bilang do balang tadi nalati punya dakek rajo dari jauh maangket sabala ampie meminta ampun. Ampun bari bule kali ampun di bawah tapak kaki dia teselo kawasaran katori yang kato talompe le kato takui kato tak sampai kato bana kadi sampaikan. Dangakan bana mala dirajo kini coiko mala rajo ampun baribu rajo kali ampunan ambo minta bakek rajo. Tadi kan kami rajo suruh tersuruh tadi yo tasarayo di sarayo kami kapelang ditanyo bakek nang kodo pelang kama pelang inyo. Lah kami tanyo nang kodo itu lah dapet kato kajalasan kesimpulannya bakek rajo nanisinya malah pelang gadang tu nak pai parangnya kamari ditambah kecek-cek lain sabananyo rajo sabana kini naninyo bakanda rajo bana itu asuangan palimo tadung maalu rambaga kanamonyo nambah namo palimo tadung tasinggung karuntung yang talajang hati nabalado laberang palimo masa itu saratu jorajo tadi naninyo rajo berang-berang maalun kilangan basi badara bunyi garamannya tando berang malah kilangan basi maalun malah kilangan basi kini cuiko dek kalian gorekan bakek saradadu suruh tembak pelang menggadang cuitu kato panlimo basi nyokatokan bakek panlimo tadung kini barangke le badan kita panlimo basi jom panlimo tadung sarato jom panlimo tabe cukui je nyom panlimo bana meliek rajo lah berang-berang tapaso melapai sekali
nyo langsung kabake mala saradadu nyo ambil Mariam nomor 1 supaya saradadu mala bijago ba itu bana malakini tando nyo bari maso itu baso kananya parang malatui Mariam nomor 1 menembak tari nyo lai maalun saradadu banyak agak sajo di dalam kapal sarupo samui di jambu mai jauh anak saradadu sarasan yuo kapalonyo biasa tahun tak wak tamu galak mani nyola dia kandung kata ampak laju menembak saradadu banyak nyetembak pelang lumilia maalun pelang sekutiko lailang dikabui pelor ba itu bana maso itu datang Mariam cie-cie tumpak di pelang lumilia barakat karamat sultan yu tando karamat sutaram Palembang sadang batolong padoala sadang nyoampie pado Tuhan o tibo di tiang jadi pasak tibo di pelang jadi paku tibo di sultan jadi panau di sutaram Palembang mano di anak saradadu lapeken hati sekali ko antai indak kai duit lai cuy tu kato dari jauh gak tambah lah sabanya iko lai cuy itu katonyo sultan pelor batambah lah banyak ju parang bajadi lah sakutiko tembak basasak lah masuk itu sadang deinyo sultan Palembang la letigo hari nyo pandang letigo hari nyo dangaken cukwi di tigo hari tigo malam tembak menembak la baranti tembak menembak la aman bunyi didangaken la berang hati sultan Palembang tak joado orang kamari kok cueko parang desiko tak katantu kala manangnya ndak jale ilie mudinya nyoimbo sekali jinten korong onde acik nam putih jinten korong agak kamari acik duduk ado nambah nambah kaban itu bana katonyo sultan mandanga kato caro itu lah datang putih lah jinten korong sinan bakato lah inyo kini dang adik kandung sultan Palembang apole sabok lah kadipanggil cubo jalekan bake ambo nak sanang bana memikirkan tadanga mela dikato itu kini cuy kola de acik tumpak kapado badana boleh jale de acik kini le tantu di acik sabananyo kok cuy ko parang disiko ndak lapi hati ambo parang ndak tantu kala jo manangnya ndak jale le mudieknyo kini pindak titai kadipegang iko umanat dari ambo
Umanet pegang elo-elo iko kendari badan ambo kendanga kato de acik simak kato dang akan bunyi kok nyampang ambo kini pai kok tak pulang 3 hari 3 malam cilok malam kan pelang balai tando lah mati badan ambo kok sampai acik kanagari bari kabar kamande kandung masola mati lah oh acik lah badan lah diri tuane Kato sampai mula sama so itu umanat sudah diterima nyorenjang li sultan bengkusan cie nyocabui kari 7 kelok tajun la sultan masuk lawi nyopacodang kari sabi Pecodang kari sebila satu nyotajun masuk lawi ruponyo dirajo kilangan basi nyopasang taropong inten sadang mana ropong kata ngalawi tampak lesutan dalam lawi saeto gunggang dari air di Saeto lagunggang dari air eren tecangang rajo kilangan basi salarui salamui ko ndak pernah cuy korang baranang nambah gunggang dari air lawi nyambi Mariam baliang-baliang nyopasang pelor nomor 1 kini cuy ko dek kalian du balang nambah rampek kini tembak pajatu dalam lawi iko cali dalam taropong nak jale bana alamatnya nak jale alamat menembaknya lah tembak malah sekali satu tembak Sultan Palembang malang tak dapet kaditulak mujur tak dapet kadirai lah malang Sultan Palembang tapek bana tembakan sekali tu nyogunggung di pelor baliang-baliang tatana tak kasih bulan lah 3 hari 3 malam Sultan nindak tampak lain dah cukui hari 3 hari dah cukui malam 3 malam Sultan nindak kaliatan tumpak kaputi jentang korong 2 jainyo nang kodo rajo hari nan sadang tengah malam dapet lo angin turutan nyotagakan melalai na banyak tapasang lai katujuenyo tali pandarik lah diputui sawu nan nindak kanyo bongka tabang sekali dari sinan nindak tangguang kancang larinya lah lari malam pelang lumilianya 7 korong jo kampung cukui di hari wakatunya tibola pelang odik kanduang korong lah kampung
Satu tibo la pelang di palabuan merapik pelang malah masuk itu maalun pelang lumik lia sawu jatuh pendarik laki malompek nang kodo rajo ke tanah tapi sarato putih jenteng korong umanat sultan latakan anak detu ini Berjalan lah putih jenteng korong menuju rumah malam mandekan duang iyolah rumah putih lindung bulan jodoh jorajo bapak sultan nambah namo nang kodo rajo ba itu bana malaki nyola tinggal di rumahnya putih tarik ke rumah rajo Satu tibo mulai nyo di sinen nyo dapat ti mande sultan Palembang sadang di laman tagak-tagak sadang mencalik kabun bunga la untung teka dia la tibo la putih jenteng korong indak tabado sanang hati mande detu ini indak tabado sanang hati mandela tampak putih balik pulang tantulah pulang anak dia batanyo mande satu tibo onak kandung putih jenteng korong dia lain dak menurut pepatah mande sekali kini kok menurut piak pepatah kita kalau batanyo lah pearak barundiang kita sudah makan kini arak nambalun lape undiangan jotanyo lah katibu makan nambalun dapet pulo itu bana katonde kandung gak came mande mamandangi yona Mandanga katonan semacam itu kini cuy kola di mande kok batanyo memang melacaro itu tetapi ranca ate rumah bokaban kini cuy ko dinak kandung mangalo kok di ate rumah bangla dikabakan mangalo di sinen bana dikaban kaban sajo lah kamande nak dia laman kok elok tantu eloknya kok buruk nak kaburuk yo itu bana kato mandenya menanga kato caro itu menjawab putih jenteng korong kalau tak sabui dinanelo ati nanjan sanangala kalau tasabui beko di namburuk mande jan marato-rato tumpak di anak kandung mande inyo tak taluk mande kami larang lamalang pangandungan mande lamalang amak barana tumpak di anak konten mande nambah namu sultan Palembang mati di dalam paparangan nande kandung lah mati di dalam mande paparangan itu bana katonyo kini menjawab di sinan mandeinya
satu tasabui anak mati manangi mande kandungi nyoba golek mande dialang aman tahu orang kampung nambila indak picayo sultan umanat mande sayang jua makna sejak semula mande pantokan indak ang latak dayungi di dalam pangadi nak kandungi handai sajak samulo mandewanakan indah ang lata dayuang dalam hati nak kandungi kabau nenggadang dayuang dibantayan sayang jua makna tunjang siapa dayuang kama Bang Ali nak kandungi handai buyong disangko kapakayan hilang kamano dejang mak cari anak kandungi tumpak di mande kandung sultan baduo melaju ayah ndak bisa babu nilai baale kato kadisabui anak mati di tanah rantau inyo sorangnya nang kadiang mati nak dalam peparangan bakek siaman deka bayo cincin banamo ganto sori sesuai sajo di kalengkiang ilang kamale nak mande cari lawitan sajo bakulil yang na
Lawi tan sajo nak bakuliliang itu wana katone kandung si mantuang nak di Bukit Putih jarajak di Tanah Taban Kamapandan menjulelai di padi anak ran subarang tampe bagantuang di kami kini la putih tampe bapijak nak nalataban kamale kami kabatenggang sayang kamala mande nak kabatenggang sayang jo mande la dirantau mau ni rantau nak sangat jauh so itu bana katonyo kini tasabui semacam itu tadanga orang marato-rato tadanga manangi-nangi dapet kabar Malaysia amat dunia nama barita orang bilalu mak dunia sadang di pasar oh buyong siamat dunia Sultan Palembang nalamati tak kabar bana sabantako jintan korong membawa pasan baso Sultan Palembang mati di rantau mati di dalam paparangan tersabui semacam itu lama kasih amat dunia dak tawado desa nangati nambah namo siamat dunia kawan karib Sultan dauru nanco itu siamat dunia tapi dek uyong siamat dunia la salaminat di dalam hati lah bakawan bantu bamusuh bakawan bantu bamusuh da ulu inyo bau manat kok nyampang lamonyo dirantau si buyong si amat dunia nang kaman jagai mandi jo bapaknya kaman bela harato banyak jangan sampai mandi binaso jangan sampai bapak binaso itu guno mat dunia di korong kampung bapasan Sultan da ulunya kini nantabi akad di amat dunia kok iyo lah mati Sultan Palembang kabak jo loyo kacang panjang kabak jo balem padiraba kabak jo ambola di kandung lana gari kowe sangko dia amat dunia nan hilang indak ka balik nan dirantau indak ka pulang cuy tu bana si amat dunia tindakan jadi bana ka bake bapak jomande Sutaran Palembang bawa rombongan masoi padangnya sebuah seorang karuma putih lindung bulan caitu bana melanya kini mambiak kekuasaan raja di Bakato malah siamat dunia malah dek putih lindung bulan serato jo tuangku rajo tuo serakan mandat hari kini serato kunci malah gudang nanggadang cuitu katonya kini
Le jale mula dituangku rajo tuo baso nda adole kadi banggakan nambah namo sutaram Palembang inyola mati kini dirantau tak ado harap rajo lai cuy itu katonyo kini mandanga kato caro itu nak kanduang siamat dunia nak kanduang sayang jo apa indah elok dayung cuy itu bana dai tantu diang siamat dunia lejale diang buyong amat dunia tumpak kapado nak badan ambo iyo kenangan nak ambo sajak di duya nak kai kirat itu bana katonyo kini layo jobati nana apa itu bana katonyo kini menjawab di sinen melainyo siamat dunia anak ang ba apo pulo nanambo bukan anak ang itu katonyo kini cuy kod yang rajo tu serahkan mandan hari kini ambo nang kajadi rajo siko